Pemirsa, pada zaman dahulu kala telah terjadi batu jatuh ke jurang dan anehnya batu itu kembali lagi. Kembalinya bukan karena dibawa manusia, tapi karena sesuatu hal yang gaib. Dan kali ini saya akan mengajak Anda untuk melihat perwujudan batu tersebut. Yuk ikuti saya. Konon katanya para sepuh itu dulu pernah dibuang atau digulungkan, digulundungkan itu ke Sungai Buawasana, itu akhirnya kembali lagi seperti saat ini masih ada, itu batunya masih utuh. Kaitannya dengan sejarah Gendang Gumulung ini, seingat saya yang dari kecil, asal mulanya Gendang Gumulung ini adalah waktu tempo dulu, itu para sesepuh yang pertama kali yang ada di desa Jaten Ngroto ini, ceritanya batu ini digulungkan ke sungai, dan ajaibnya itu batu ini kembali lagi ke tempat semula dan sampai saat ini dijadikan tempat untuk sebagai budet. Nek perwujudan niku misalnya gampang dipun wastani piyantune menika ageng inggil ngageme kenadon niku misalnya gampangane semeng, Pak. Acara kala itu terjadi dari Gendang Gumulung, lah mungkin ada kaitannya dengan itu. Kados tiang ngadeg ngoten nggih wonten. Gendang Gumulung niku sejak kapan? Niku sejak mulai awal padusunan mriki enten, Pak. Siapa yang ditokohkan di situ? Dan yang Mbah Sinten apa Ki Sinten? Ada. Sinten ini? Ada, niku Jaya Kesumo, Pak. Namanya Jaya Kesumo. Awalipun kang manggen wonten padusunan Jaten menika, nggih menika dipun wastani Pak Jaya Kesumo niku mboten mati karena misalnya gampangane istilahnya ilangnya niku manggene wonten mriku. Musna, murca lah, muksa. Aneh-aneh suara atau Belum, sama sekali belum tahu. Kalau dari yang mangertos, nek sekitar kita misalnya gampang ngeten iki. terus kalau perwujudan? Nek perwujudan niku misalnya gampang dipun wastani piyantune menika ageng inggil ngageme kenadon niku misalnya gampangane semeng, Pak. Jenengan pernah lihat? Pernah. Ya dalam mimpi atau nyata? Niku kan setiap malam Jumat pun, Pak, saya mengirim donga ke situ. Setiap niku ket kala rumiyin niku sejak nggih menika wonten istilah riyen kan bayan. Kadus anu ngaten dadosipun niku kelanjutan atau temurun. Sinten misalnya gampangane mangke nyepeng wonten lingkup Jaten mriki, setiap malam Jumat pun kedahipun ngirim donga teng mriku. Iya, betul.
panyuwunan ataupun berdoa gitu. Nggih. Di situ niku nggih napa mawon? Niku namung nggih panyuwunan, Pak. Terutamipun panyuwunan menika namung nggih termasukipun tumindak ingkang sae. Tapi nek tumindakipun menika ingkang awon boten kersa. Contoh ibaratnya pripun niku contohnya? Contohnya bisa sebetulnya saking sejarah, saking mbah-mbah rumiyin menika wonten gedhor kecu kampak meniku nek ajeng liwat lingkungan mriki. Niku mboten wonten sapa mboten gelem sejene ngoten mengke mboten dangu niku tetep kenging kecepeng. Iya betul. Orang sakit, orang apa? Iya. Niku contohnya pripun? Contohnya biar seandainya misalnya gambane keluarga kula sakit, insya Allah misalnya gambane nyuwun pengestu keng mriku, misalnya gambane nek gendang waras niku ajeng nyajan mriku. Niku kebanyakan mengam lingkungan mriki, sekitar mriki ngaten. Terus biasanya nopo niku sing dibeto teng mriku? Sing dibeto niku nek mriki nggih namung panggang, buceng ngaten. Ada nggak orang luar daerah sini sing ke situ? Nek rumiyin-rumiyin kathah, tapi anu batas niki nggih niki namung lingkup mriki mawon. Untuk kesembuhan penyakit ya. Nggih. Untuk mungkin lancar rezeki, pengarisan, pengasihan itu termasuk. Nah, terutama niki misalnya gambarnya untuk bidang kesenian, Pak. Seni, terutama seni niku seni ana apapun misalnya gambarnya pilih mangke nyuwun nggih niku keng mriku kemungkinan saged. Kedua misalnya gambarnya nderek napa misalnya gambarnya nggih nyuwun donga bareng-bareng misalnya gambarnya mengke ajeng kelancaran rezeki niku insyaallah lah Gusti Allah mengke misalnya gambarnya mboten kok nigunaan kok mboten. Niku kan namung setiap namung kangge lantaran nggih misalnya gambarnya kan ngoten. Tapi nggih niku sing ingkang dipun istilahnya mboten kenging niku misalnya gampangane nggih secara tindak niku wau kula matur wau Pak. Ingin menyelakakan orang. Menyelakakan orang nggih sebetulnya misalnya gampangane nggih maling sak entur niku mboten gelem. Ya kalau sepengetahuan saya kendang gumulung itu dulu Bathara Guru ketika naik Lembu Andini atau Sapi Nandini dengan Bathari Umo nganglang jagat. Kemudian jarik atau pakaian yang dipakai Bathari Umo itu tersingkap. Kemudian kelihatan ini wentis. Kemudian Bathara Guru tertarik, kemudian Umonya jatuh ke samudra. Kemudian terjadi kendang gumulung dan akhirnya menjadi Bathara Kala. Kemudian Bathara Kala mencari siapa orang tuanya. Takon bopo, kemudian ada lakon ruwatan. Makanya Bathara Kala itu terjadi dari kendang gumulung. Lah mungkin ada kaitannya dengan itu, saya juga tidak tahu. Karena batu yang di sini juga bentuknya seperti kendang kan, panjang ya kira-kira 1 meter. Mungkin ada kaitannya dengan itu, saya juga nggak tahu. Wangsul mriki niku misalnya gamane ya lumpange niku namung wonten sak ngilipun lepen gantung mriki sebelah mriki. Niku mandek kanten mriku. Kuwi nang ngene sapa? Ning kuwi kebonane Mbah Katiman kan lumpange sik ning kono.
Pemirsa, perjalanan kita membawa kita ke satu situs lagi, yaitu batu berbentuk lumpang. Tapi masih katanya, saya juga penasaran dan saya akan mengajak Anda. Ini masih ada rupanya dengan kendang guling. Yuk ikuti saya. Pemirsa, ini batu ya, tapi dari tekstur dan juga perwujudannya itu menggambarkan lumpang yang biasanya pada zaman dulu itu untuk menumbuk salah satu hasil panen petani. Dan ini batu ini bukan dibuat oleh manusia, tapi ini memang berbentuk seperti ini, dan ini masih ada kaitannya, sangkut pautannya dengan kendang guling. Sejak kapan wonten niku? Nek zaman biyen. Zaman biyen. Niku namine napa? Nek sune nggih desane nggih watu lumpang. Watu lumpang. Nggih. Riyen niku kalih ning sing setunggal iki. Pemirsa, masih ada lagi satu situs destinasi, yaitu adalah yang disebut dengan Kali Gantung. Penghuninya berupa ikan, dan uniknya pemirsa, ikan ini sering muncul perwujudan ikan yang tinggal durinya. Pemirsa bisa membayangkannya, itu hidup, tapi ikan yang tinggal durinya. Saya penasaran dan saya akan mengajak Anda. Yuk ikuti terus. Dan ini merupakan bukti ya, tempat ini bukan sembarangan tempat. Warga masyarakat masih menggunakan tempat ini untuk hal-hal yang istilahnya hal-hal interaksi dengan hal-hal yang gaib. Dan ini adalah bukti pemirsa, juga dengan adanya ini bukti. Dan saya di sini itu merasakan sesuatu yang sejuk, nyaman, dan ada sesuatu energi yang luar biasa. Dan bilik inilah sekecil ini pemirsa, ini kalau dalam hari-hari tertentu itu keluar ratusan bahkan ribuan ikan, dan ada salah satu ikan yang wujudnya itu cuma berupa duri. Ikannya itu atusan. Ikan apa Pak? Potas. Itu kantun ndas kalih riyo saya hidup. Jenengan pernah tahu? Nggih. Terus niku kok enten saji-saji niki nggih napa niku? Niku wis telahe nggih nguri-uri. Tempatnya diuri. Iya. Nggih nyadran ngoten nggih. Nggih. Niku tiyang pundi mawon? Niki riyen niku kan sendange tiyang mriki. Bareng-bareng nyalur-nyalur ngoten mendete toya teng mriki. Jenengan sering teng mriki to? Nggih. Nah, dalu pernah teng mriki? Pernah riyen. Pernah enten perwujudan napa ngoten kan? Nggih, kados tiyang ngadeg ngoten nggih wonten. Terus Nggih. Membo napa tiyang sepuh ngene enten. Nggih. Niku kados tiyang sepuh ngoten niku. rasane dipun nek digambarne Cemeng.
Rasane cemeng ngoten. Tapi bener jahat ya. Wah, Jenengan ngertos namine sinten? saya kesumo. Oh, Bajo Kusuma. Nggih.